Bonke babemthanda uSue. Ibhalwe nguCynthia Haslam Anholt. Imifanekiso nguCatherine Vinci Gage. uSue wayezithanda izilwanyana. Wayezithanda zonke iintlobo zezilwanyana, kodwa wayethanda iikati nezinja kakhulu. uSue wayekhathazekile kuba wayehlala kwigumbi eliqweshiswayo, apho kwakungavumelekanga kubekho naziphi na izilwanyana zasekhaya. Iikati, izinja, amafudo, iintaka, izilwanyana zalo naluphi na uhlobo zazingavumelekanga kweso sakhiwo sakhe. Kwakukho uphawu olukhulu olwalubeke apho olufundeka ngolu hlobo: izilwanyana zasekhaya azivumelekanga. Xa esiya emsebenzini, uSue wayesoloko ebonakalisa ububele kuzo zonke izilwanyana azibonayo. Ebekuthanda kakhulu ukuphulula izinja. Kwakukho izinja ezinkulu, ezincinane, ezingaqhelekanga, ezintle kunye nezinja ezimbi. Ezinye izinja bezikhonkotha, ezinye zingakhonkoti. uSue ebezithanda zonke. Kungekudala uSue waqalisa ukuphatha izimuncumuncu zezinja emsebenzini. Zonke izinja zazisuka zize kuye zibaleka ukuza kumbulisa xa zimbona. Kungekudala zonke izinja zasebumelaneni ezimthanda uSue. Emva kwemini uSue uye waqonda ukuba neekati ziyafuna ukukhathalelwa nazo. Ebekuthanda ukuwola iikati. Kungekudala waqalisa ukuphatha izimuncumuncu zeekati. Kwisithuba seeveki ezimbalwa, zonke iikati zabamelwane zamthanda uSue. Kusasa zonke izinja zabamelwane zazimlandela uSue xa esiya emsebenzini. uSue wayonwabile kakhulu. Emva kwemini zonke iikati bezimjikeleza, zikwenze kube nzima ukuya ekhaya. uSue wayonwabile kakhulu. Iindaba zavakala kuzo zonke izinja nakuzo zonke iikati ngoSue. Kungekudala zonke izilwanyana zesixeko zamazi uSue. Apho aya khona uSue, izinja neekati zazifuna ukuba lapho akhoyo uSue. Ngoko nangona uSue ebengenazo izilwanyana zasekhaya ezizezakhe, ubenamawaka amaninzi ezilwanyana ezimthandayo. uSue wayonwabile kakhulu. Nanjengoko uSue ebethandwa kakhulu zizo zonke izilwanyana zasekhaya esixekweni, ibiyinto eqhelekileyo ukuba achithe ixesha elininzi kunye nazo. Ngenxa yoko uSue wavula elakhe ishishini elithi ishishini leenkonzo zokugcinwa kwezilwanyana likaSue. uSue wayenabathengi abaninzi. uSue ebengoyena mntu ugcina izilwanyana zasekhaya kakuhle kuzo sonke eso sixeko. uSue wayonwabe ngaphezu kwento yonke. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.